Puro hangin. Alright. Hindi, hindi na natin eh. Windmill, malaking electric fan. Yung ano nila, kuryente. Oh, ayan nga. Yun, ang galing, no? Paikot pala yan, no?